Querido Dios, si desperté y llegué hasta aquí fue por tu divina gracia. Agradezco por mi aliento, por la vida de mi familia y amigos. Rezo por la vida de quien está escuchando esta oración, también por las personas inocentes que están en medio de las guerras y conflictos que están sucediendo en estos momentos. Permíteme aprovechar y vivir tu palabra vivificada a cada momento. Cada vez mi llama de amor clama por tu presencia. No tengo la intención de entenderlo todo. Solo vivir tu propósito, todos los días cerca a las personas que amo. Bendice mi día con victorias en lo que depende de ti, soy más que un vencedor. En Cristo Jesús la fe es la llave que mueve lo sobrenatural. Amén.